klakson. Pada saat setelah diklakson ini melewati dua motor ini. Nah, pada saat melewati dua motor ini dibuka kacanya sama saudara Mudi menyampaikan, kenapa, ada apa? Jadi pada saat diperingatkan seperti itu, ini marah. Jadi peringatkan, kemudian mengambil helm, dipukul-pukulkanlah di kaca mobil. Karena dipukul-pukulkan penasaran, kemudian menepi saudara Mudi. Pada saat menepi belum turun, si pelaku ini berikut teman-temannya menghampiri supir ini, kemudian suruh buka kacanya, ditarik bajunya sama para pelaku dipukuli. Saudara Muhi yang duduk di samping di sini penasaran, ada apa, kenapa supir saya kok dipukuli, turun dari mobil. Tujuannya adalah melerai, ini ada apa, kenapa? Justru tidak direspon dengan ucapan apapun, tapi mati pukuli. Ini salah kesalahpahamannya di sini, karena tidak ada komunikasi yang baik, penjelasan yang baik dari para pelaku. Kalian semuanya sebenarnya dari mana itu malam itu? Itu ditanya Pak Kapolres jawab. Siapa? Jawab kalian. Sama siapa? Dengan nama Kosinguru. Kemarin. Indikasi, baik berdasarkan keterangan para saksi. Identitas saya sudah oke Pak. Ayo.